Posachedwa pompa tikupasirani zimene wayankhula Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera lero ku Nsanje pamene amatsegulira njanji ya sitima imene izitenga mafuta kuchokera ku Mozambique kufika kuno kumuzi ku Malawi. Ndipo President Lazarus Chakwera mu speech yake wayankhula mfundo zingapo ndipo wawayankha anthu ena amene amamunamizira zinthu zambiri ndipo mukufotokoza kwake wati anthu onsewa azachita manyazi makamaka pa zomwe iye akuchita ngati chitukuko cha dziko sakulabada kuti anthu ena akuti chani koma iye angogwira ntchito ngati president. Taonerani zomwe wayankhula lero ku Nsanje. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Jacob Hara, MP, Minister of Transport and Public Works, all the Cabinet, Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and Board Chairperson of National Oil Company of Malawi, and all the government officials here present. Mr. Guo Zinan, Project Manager, China Railways 20, CR20, Bureau Group of Companies, Dr. Davis Langis, Chief Executive Officer, African Rail Corporation Limited, Honorable Peter Simbi, Regional Chair, South, Malawi Congress Party, and all regional members here present. In fact, I should have recognized members of the National Executive Committee who are here as well. Honorable Ramzan Juma, Member of Parliament for Nsanje South Constituency, and all the members of Parliament here present. Councillor Kasim Ngwali, Council Chairperson of Nsanje District Council, and all the councillors here present. Paramount Chief Lundu, Traditional Authority Ndamera, and all the traditional leaders here present. Abusa Winod Laposa, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amayi abambo, pa June 27 mchaka cha 2020, Malawi Electoral Commission analengeza kuti inu Amalawi mwandisankha kuti ndikutumikireni ngati president wanu. Patadutsa masiku 70 kuchokera tsiku limenelo, ndapita ku Nyumba ya Malamulo kukawuza aphungu anu masomphenya omwe ndili nawo pa ntchito yokonza zinthu zambiri zomwe ndazipeza zitawonongeka m'magawo osiyanasiyana mdziko muno. Oti pano mtati mupite ku Nyumba ya Malamulo nkukafufuza m'mabuku awo meko, mukapeza zomwe ndanena tsiku limenelo, ndipo mukaupeza uthengawo, chifukwa mtati mukasuzumire pa tsamba 24 pamenepo mukapeza kuti ndalengeza kuti, quote, "My administration is bringing rail back," end of quote. Ntanena zimenezi, ena analumbira kuti sizingatheke, akuti ngati zinawakanika mapurezidenti ena ambuyomu, Chakwera sangakwanitse, chifukwa chomwe amadziwa Chakwera nkulalikira. Ndiye ine nangoti phee, kudziwa kuti tsiku lidzafika lomwe anthu onse okonda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu adzachite manyazi. Ndikuvomereza kuti kukhala mbusa sukape ayi. Chimakhala chisomo cha Mulungu. Ndipo tsiku lomwe Amalawi munandisankha kuti ndikutumikireni, ndadziwa kuti chisomo chomwe chidanthandiza kumanga matchalichi maboma onse Malawi muno, masukulu osiyanasiyana, mayunivesite, ngakhalenso nyumba za mphepo, nchomwechonso chomwe chidzanthandize kuti ndikwaniritse zomwe mapurezidenti wena sanakwanitse. Ndiye lero nonse amene mmanyoza Mulungu ponena kuti mbusa wa tchalichi sangayendetse boma, mulape, mumdziwe Yesu. Chifukwa inuyo ndi amene tikhoza kunena kuti kuyendetsa tchalichi simungakwanitse, koma ineyo simunganinamizire kuti kuyendetsa boma sindimatha. Mulungu amene mumamupeputsayo ndi amene ineyo nimamdalira. Chifukwa vuto lopeputsa munthu woyendera chisomo nloti olo ndikamanena zinthu wena sazilabadira. Olo tsiku lomwe ndanena kuti tidzutsa njanji mdziko muno, wena sanamve nkomwe kuti ndalengeza kuti ikamafika 2025 ndikhala nditadzutsa njanji zomwe maboma m'mbuyomu adapha mopanda chisoni. Koma ine nkanena kuti ndipanga chinthu, olo ena asalabadire, ine ndimangoyamba kugwira ntchitoyo mwakachetechete kuti ndikwanitse utumiki wanga kwa Amalawi omwe adanilemba ntchitoyo. Ndipo nkamagwira ntchito mwakachetechete, ndikudziwa kuti ena opanda chilungamo amapezerapo mtaji oyamba kundipitsira mbiri kuti palibe chomwe ndikupanga, koma ndimangoti du, kudziwa kuti ntchitoyi ndimayendera chisomo osati nkhondo ayi, chifukwa ndimadziwa kuti tsiku loonetsera ntchito yanga ndikamaliza lidzafika, ndipo Satana yemwe wakhalako ndinamizira zinthu adzachita manyazi. Ndiye pa 23 Julayi chaka chino, sitima yoyenda pa njanji inabweretsa mafuta kuchokera ku Nakala kudzafika ku Lilongwe, zomwe anthu mdziko muno sadazionepo patatha zaka 21. Izi zikutanthauza kuti Amalawi a zaka 21 kutsika m'musi, omwenso akhale akuvota chaka chamawachi, ndi Amalawi oti sitima yobweretsa mafuta ku Lilongwe anali asanayione chibadwire. Ayiona koyamba mu Julayi, chifukwa zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndiye leronso kuno kumalaka ku Nsanje ndabwera Kudzachingamira sitima yomwe ndi yoyamba kubweretsa mafuta pa njanja iyo muyionapo, zomwe sizinachitikepo kuyambira chaka cha 1983. Izi zikutanthauza kuti Amalawi a zaka 41 kutsika m'musimu sanaionepo sitima yobweretsa mafuta ku Marka chibadwire. Koyamba ni lero, chifukwa zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndiye lero ndimati ndikutsimikizireni Amalawi kuti ine maso anga sakucheuka kumazere kapena kumanja. Ine maso anga ali pa zosowa zanu kuti ndikutumikireni. Maso anga ali pa inu kuti ndikukonzereni zomwe ena anakuonongerani. Tera agogo akamadandaula pano, monga muja adandaulira agogo andamere kuti kuno njala yavuta, cholinga changa nchakuti tipeze thandizo kuti anthu kuno athandizike. Dzanadzanali nkhani imeneyi itayamba kutchulidwa, ndinanena kuti ADMARC ayambe kubweretsa chimanga kuno. Dzana lomwelo, mogwirizana ndi anduna zaulimi, nasayinira chikalata chakuti ngakhale mitengo imene anduna amalengeza ku Parliament ivomerezeke, koma isakhale mitengo monga anthu alugulitsira chimanga, koma boma lipereke mbali ina ya mitengo imeneyo kuti chimangacho chizigulitsidwa motchipirapo. Zikomo. Akomishona wa DoDMA alipo mpano, nkhani yonse akuyidziwa. Zimene akuchita kuno akhala akukuwuzani. Chimene ndingapemphe ine nchakuti, chifukwa dzulodzuloli nali uko kwa Mkumaniza, kumeneko anduna oona za madzi ndi ukhondo, amenenso onani uzolowera wiwala tere kundi wamkadapatsa ulemu waukulu chifukwa na vice president wachiwiri wa Malawi Congress Party, Honorable Abida Sidik Mia. Dzulo andunawa anadandaula chifukwa kumene ndinapitako nku constituency kwawo, akuti koma china nchina kalembera ndi ndondomeko iyi amati UBR, nthawi zambiri anthu ayigwiritsa ntchito molakwika, kumangopereka chimanga kumabanja oti ali nale kale chimanga ali nacho, kumasiya anthu osauka amene akusowekera kuti athandizike pa nthawi imeneyo. Chinthu ichi chachuluka kuno ku Malawi. Kawirikawiri anthu amene akuphangira zinthu ndi anthu amene ali nkuthekera kale, ndi cholinga kuti zawo ziziyendabe. Tere chimanga tiunena kuti chipezeke m'ma ADMARC mu, sitikufuna anthu achuma azikagula ncholinga choti akagulitse modula pa msika, ayi. Tiye tikondane Amalawi. Tiyeni titumikirane moona mtima, chifukwa ine maso anga ali pakukutumikirani kuti zimene sizili bwino zikonzeke. Maso anga ali pa ululu wanu kuti ndikupezereni mayankho. Ine maso anga ali pa chitukuko kapena zitukuko ndi ntchito zokutumikirani. Chifukwa chake tikamaona zitukuko zotere zolimba, zokhalitsa, ngakhale zachedwa monga mwaoneramu, koma anduna Jacob Hara azinena manambala amabiriji, manambala amakaveti, zonse zija zoti zina zili pafupi kutha tsopano. Ntchitoyo si ntchito yongochita mwachibwanabwana ndiye kuti ziwonongeka malo mweli. Izi tikuchitazi nzakuti zikhalitse, kuti vana vathu na adzukulu vathu azigwiritse ntchito zinthuzi, osati ife tokha amene tilipo lero aya. Chifukwa chake pulani yomati ukakhala mtsogoleri kampeni kuyendere ungochita zinthu zokondweretsa anthu mwamsangamsanga, mawa azilirabe, sizabwino ayi. Tiye tikoze dzikoli kuti likhale dziko limene chitukuko chake chikhala ndi maziko olimba kunka mtsogolomu. Ndiye ena akamalubwalubwa za ndale, osachedwa nawo ayi, musachedwe nawo ayi, chifukwa ine ndale zanga ndi ntchito zokutumikirani, ndipo zoona zakenza kuti ntchito zokutumikiranizo zikutheka. Ndipo tu ntchito zonse zinati, chifukwa zina zili mkati mogwiridwa madera wonse a dziko lino, pamene zina zikubwera mtsogolomo, popeza ulendowu mpaka natu 2030, kuti zonse dalonjeza zija, kulonjeza Amalawi, tikwaniritse. Koma china nchina, munthu wokhala ndi mtima ngati wa President Dr. Nyusi, anthu otere azichuluka, chifukwa ubale wathu ndi dziko la Mozambique pano pani khetekhete. Nchifukwa chake ngati wena ndi wena, chifukwa alipo anthu wena woti basi kubadwa kwawo kumasiyana ndi anzawo, akhoza kupezeka kwathu kuno, akhoza kupezekanso ku Mosambiki, osowa khalidwe. Tisaweruze dziko la Mosambiki chifukwa cha anthu osowa khalidwe ayi, koma tiyeni tione kuti amenewa ndi abale athu, ndi anzathu wotithandiza pa ntchito ya chitukuko kuno kwathu, kuti zathu zitiyendere kusiyana ndi mmene zakhaliramo. Tere sizikadatheka kuti izi zichitike popanda kukonza ubale umenewu kuti tikhale anthu odalirana. Ndiye ndili kupempha nonse kuti tiyeni tisunge mtima wotere wokhala bwino ndi anzathu, angakhale m'mudzi mwathu, wokhala bwino ndi aneba nyumba iyo. Izi zakuti munthu akakalamba ndi mfiti zithe. Tilemekeze makolo athu. Izi zakuti munthu akaba mbuzi, koma kupha, kuba mbuzi chilango chake sikuphedwa iyayi, zimenezo za mob justice zilekeke. Izi zakuti ngati wina sindimuona bwino ndimuyipitsire mbiri kuti zanga ziyende, inu simungatalike pomakhazika azanu pasi ayi. Pafunika tonse tikondane wina ni mnzake, titumikirane wina ni mnzake. Dzikoli likhoza kuyenda mwamsanga pa chitukuko ngati izi titagwirizana. Wena akaona zikutheka amapita dala patsogolo nkukayikazitsa ndi miyala kuti ulendowo uziyenda pang'ono-pang'ono. Tisatero, ngakhale ife amene tigwira ntchito mboma, tisatero ngakhale ife amene tigwira ntchito mabungwe osiyanasiyana. Tiye tiyike Malawi patsogolo kuti zinthu zathu ziyende mwamsanga. Masomphenya wathu pakuti tikhale dziko lodzidalira ndi lotukuka atheke, komanso dziko limene njala ikhale mbiri yakale. Nchifukwa chake kuno tayamba mapulojekiti osiyanasiyana. Tera MP, nakumvani. Mapulojekiti amene tikudzutsawa ndi ena amene tikubweretsa atsopano athandizire Malawi yonse kuti ife tikhoza kukhala dziko lodzidyetsa nkumadyetsanso maiko ena, dziko lotukuka lokhala ndi mafakitale wodzipangira zinthu kwathu kuno, dziko limene ngakhale moyo wa munthu ukhoza kukhala womverera chifukwa tikubweretsa mafuta panjanji. Kubweretsa mafuta panjanje kamodzi kapena kawiri sizokwanira, mpofunika tichulukitse, kuti tsopano tikachulukitsa zimenezi mitengo ija itsikadi. Ndiye tisayikeponso zinthu zina zoti izi ziletsetseke chifukwa choti tikufuna kuti wina azingopindulabe tonsefe tikuzunzika, yayi. Tiyeni tionetsetse kuti ntchito zachitukuko ngati izi tizigwirizana. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera kumaliza kuyankhula pamenepo kuno ku Marka, mboma la Nsanje, kumenetu amazachingamira sitima imene ndiyonyamula mafuta kuno ku Nsanje. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko linoyu akhale akuchoka, komanso nthawi ina iliyonse tikhale tikumvanso nyimbo ya mtundu wathu kumalizitsa china chilichonse kuno. Tathokoza, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.